សួស្តីលោកអ្នកទាំងគ្នាតោះយើងចូលមកដើម្បីពិភាក្សាគ្នាបន្តទៀតពីអ្វីដែលយើងបានពិភាក្សាគ្នានៅសប្តាហ៍មុនប៉ុន្តែមុនពេលដែលយើងចូលទៅដល់ការពិភាក្សាជាមួយគ្នាតើលោកអ្នកទាំងគ្នាសុខសប្បាយដែរអត់មិនដែរស្ថានភាពនៅតំបន់លោកអ្នកទាំងគ្នានឹងក្រុមគ្រួសារលោកអ្នកទាំងគ្នាសូមថែរក្សាសុខភាពថែរក្សាក្រុមគ្រួសាររបស់លោកអ្នកទាំងគ្នាបើអាចជៀសបានសូមកុំធ្វើដំណើរ បើអាចជៀសបានសូមកុំធ្វើដំណើរចូលទៅក្នុងតំបន់ដែលមានមនុស្សច្រើនស្នាក់នៅផ្ទះឬក៏ចេញដំណើរដោយប្រយ័ត្នប្រយែងមានម៉ាស់មានអាកុលរក្សាគម្លាតឲ្យបានឆ្ងាយពីគេដើម្បីរក្សាសុវត្ថិភាពរបស់លោកអ្នកវាមិនគ្រាន់តែលោកអ្នកដែលប៉ះពាល់ប៉ុន្តែក្រុមគ្រួសាររបស់លោកអ្នកនិងប៉ះពាល់បើសិនណាជាលោកអ្នក ទទួលរងឬឆ្លងនៅមេរោគរបស់កាចសាហាវដែលចូលមកក្នុងជីវិតរបស់លោកអ្នកសូមឲ្យព្រះខ្ញុំចាស់ជាព្រះរបស់យើងបានការពារលោកអ្នកតាគ្នាគ្រប់ទីកន្លែងដែលលោកអ្នកទៅថ្ងៃនេះយើងពិភាក្សាបន្តទៀតអំពីសុភមង្គលនិងភាពបរិសុទ្ធឬក៏អំណរនិងភាពបរិសុទ្ធវាពិតជាពិបាកនៅក្នុងការនិយាយចេញពីគ្នា ពេលដែលយើងនិយាយអំពីអំណរឬក៏សុភមង្គលនិងភាពបរិសុទ្ធវាពិបាកសម្រាប់ឲ្យយើងជ្រើសរើសថាតើមួយណាវាទៅមុនហើយមួយណាវាទៅក្រោយតើវាគួរតែនៅជាមួយគ្នាឬក៏នៅផ្សេងពីគ្នាមនុស្សជាច្រើនចង់បានសុភមង្គលនៅក្នុងជីវិតគ្មាននរណាម្នាក់មិនចង់បានសុភមង្គលនៅក្នុងជីវិតទេប៉ុន្តែ វាពិបាកនៅក្នុងការឈោងចាប់យកសុភមង្គលពីព្រោះយើងត្រូវការវាឥឡូវហ្នឹងវាពិបាកក្នុងការរងចាំពិបាកនៅក្នុងការដែលស្ថាបនាវាឡើងប៉ុន្តែយើងនៅតែចង់បានវានៅក្នុងជីវិតរបស់យើងនៅក្នុងបទគម្ពីរហេប្រូរចំពោះទី12ខ 2 14បានចែងប្រាប់យើងយ៉ាងច្បាស់ថាចូលខិតខំឲ្យបានសុខជាមួយមនុស្សទាំងអស់ ព្រមទាំងខិតខំឲ្យបានវិសុទ្ធទៀតផងបើមិនបានវិសុទ្ធទេគ្មាននរណាម្នាក់អាចឃើញព្រះអម្ចាស់ឡើយដូច្នេះនៅក្នុងបទគម្ពីរបានប្រាប់យើងយ៉ាងច្បាស់ថាចូលខិតខំឲ្យបានសុខជាមួយនឹងអ្នកដែលនៅជុំវិញយើងពេលដែលយើងសិក្សាពេលដែលយើងគិតអំពីពាក្យថាសុខឬក៏យើងអាចនិយាយថាសុខសាន្ត ធ្វើយ៉ាងណាឲ្យមានសុខសាន្តឲ្យមានសេចក្តីសុខនៅក្នុងចំណោមមនុស្សទាំងអស់ដែលយើងរស់នៅជាមួយពួកគេមិនមែនគ្រាន់តែក្នុងក្រុមគ្រួសាររបស់យើងប៉ុន្តែអ្នកដែលនៅជុំវិញយើងផងដែរពេលដែលយើងនិយាយអំពីពាក្យថាសុខមានន័យថាយើងសំដៅទៅលើការដែលមិនពទុះសរាយជាមួយគ្នា ការមិនមានគំនុំជាមួយគ្នាមិនច្បាំងគ្នាឬក៏ការមិនបង្កឲ្យមានភាពភ័យខ្លាចចំពោះគ្នាទៅវិញទៅមកការដែលយកចិត្តទុកដាក់ជាមួយគ្នាការដែលមើលថែរក្សាគ្នាការដែលជួយគ្នាទៅវិញទៅមកទាំងអស់នោះហើយដែលជាការដែលបង្កឲ្យមានសេចក្តីសុខនៅក្នុងសង្គមឬនៅក្នុងគ្រួសារ ដូច្នេះពេលដែលក្នុងបទគម្ពីរប្រាប់អំពីសេចក្តីសុខនេះព្រះអង្គចង់សម្ដៅទៅលើការដែលយើងត្រូវកសាងសេចក្តីសុខឬកសាងសន្តិភាពនៅក្នុងគម្ពីរម៉ាថាយបានប្រាប់យើងយ៉ាងច្បាស់អ្នកណាដែលកសាងសន្តិភាពអ្នកនោះនឹងឃើញព្រះជាម្ចាស់អ្នកនោះនឹងទទួលព្រះរាជនៃព្រះជាម្ចាស់ជាមរតកនៅក្នុងជីវិតពួកគេដូច្នេះការកសាងសន្តិភាពគឺជាចំណុចសំខាន់ ដែលយើងទាំងអស់គ្នារស់នៅក្នុងចំណោមមនុស្សទាំងអស់ដែលនៅលើโลกនេះត្រូវមានវាបើគ្មានវាទេធ្វើមិនជីវិតរបស់យើងនឹងមិនអាចនៅបានសុខនោះឡើយមិនអាចមានសន្តិភាពមិនអាចមានអំណរនៅក្នុងជីវិតនោះឡើយហើយយើងក៏មិនអាចរស់នៅក្នុងសុភមង្គលនៅក្នុងជីវិតយើងបានដែរប៉ុន្តែគ្រាន់តែមានសេចក្តីសុខឬកសាងសន្តិភាពនៅ
chấm náo mình đu đại dương cặp bông tài ruộng nợ cho mối riêng để không sạc cùng bao dương mình toàn cướp con để lại như thế vì pro cô đau bao dương mình ban bình chọc con tại nơi lơ phai đầy này lại bình thái dương trong bình chọc vì nơi cần lại nhỏ còn trên địch nơi chỉ vật bao dương chẳng hai ban chia bắt cầm pi ban bằng hang clear trong cõi pháp dương cứ ở dân ban vì sốt rứ ở dân ban bò rì sốt làm bấy ở dân ai chỗ tới cần lại để ở con trên đây chia cần lại để bệ chấm chạm mà không yên phiếp bò rì sốt tí còn dân mình ai khơi bệ phẹ bò bệ chấm chạm này dân ban sắp xa phi sắp đá môn nơi chấm nói bấy để dân ban này dây em phiếp bò rì sốt ca đại mình bệ phết ạc cọ tọp nâng nẹ đại miên đại ban bậc phật ác cạo cho bố dương cả đại minh sầm rạch ao ý cả ác cạo bản nư chôn một nông chủ bậc bố dương đừng ca tổ tuôn phiếp bò sật đại mộc phiếp bệ chìm chạc ngay đi dương đình chôn đó trong đại tư pi đại dương nâng bần to vì ca tổng hợp tiết cứ chờ ca đại dương đò sầm rạch nẹ đào tí đảm bây ao dương ai tổ tuôn à với đại lo lo chân bị ca để dừng lại bằng đâu không bắt công ty mà thay cho bút ti cầm pi kho ti đọc pi bàn trái gặp dân tham bà nẹt rock nè trong ao nẹt đặt tay bật bật dạng nào cho bút nẹt nẹt trâu bật bật dạng lúc cho bút kề chỉ một sân đối với bắt công ty bàn bằng hai gặp dân tham bởi dương trong ban ấy mũi dừng cua tại bật bật ca nút muôn muôn pi để dừng nâng ban thành lập mà mình tại bởi dương mình phật phật tầng ổn nội tế dương có mình ai ban ca tầng ổn nội đà dương mình ai tram tức hay dương sài tha sao đòi mình prom tranh vì tức nội tế dương mình ai tổ tuôn ông nói vì nẹ đà tây đòi mình đai bàn ối từ nẹ đà tây với nhau lại vì thế này khi nông bắt công pi bàn pháp dương thái bởi dương chăng ở kia thua ở vây trong bộ dương bí để dựng đám đôn dựng đựng bàn phò đôn bởi dựng ách đám dựng có năng mình đại tù phò đôn đại tòa tình dựng đám tự bàn dựng tù phò đôn nội anh bởi dựng đám xoài dựng nâng tù phò chênh phì đám xoài nội anh bởi dựng ách đám dựng có ách ai tù phò chênh phì đám xoài nội anh bởi nẹ đám sẽ gây sơ chất nẹ nâng tù phò bàn sẽ gây sơ chất bà nẹ đâm đâm sức đầy sốc sàn nẹ nâng tà tu phò bàn trên một cư sức đầy sốc sàn bà nẹ bắt đầu sức đầy sốc sàn ở nẹ đà tí nẹ nâng chủ rút khách bàn sức đầy sốc sàn mà không chủ vật bà nẹ đối chứ này ca đại bà prít tư chung phu với nẹ đà tí cư chứa ca chăm bánh bẩm phốt đại miên là không chủ vật bà dưỡng tốt cua ta thua ở vây mùi đại trầm trâu đồng bây ở dân ai chủ rút ở vây đại trầm trâu chút ở vậy đây là ô chênh phí chú vật ở nhà đó tí một khả nông chú vật bởi dương dương chẳng bàn sắp hẹn một cô nông khả nông chú vật bởi dương vần tài muốn phí để dương tổ tùa bàn sắp hẹn một cô nhẹ nơi chung với dương có kê cua tài tổ tùa sắp hẹn một cô chênh phí chú vật bởi dương đây nơi phí nô kê nâng đò ta lọc một vinh nơi sắp hẹn một cô nơi khả nông chú vật bởi dương cua ta ai kê nơi sẽ đầy sọc sàn hai kia nâng ca phía dương kia nâng oi sẽ đầy sọc sàn môi dương mình bởi dương trong miên sẽ bắt viết dương thuê rộ bong rộ bong nâng thuê ở dương miên sẽ bắt viết vấn đề bởi dương mình trong miên sẽ bắt viết dương mình bạch thuê rộ bong mình lúc đầy nơi chung với dương phía bán nâng rộ bong đầy nơi chung đầy nơi tẹp bởi dương tốt bí đầy kia tựa bán sẽ đầy sọc khi nâng khai chia rộng bóng nơi chung bình chú vật bởi dương khi tổ tụ bán sức đầy lo bởi dương tổ tụ bán sức đầy sốc bởi dương khi nâng khai chia rộng bóng nâng đầm bấy ca phía dương tỏa tại bởi kì mình tổ tụ bán thế khi tổ tụ bán thiếp cái đau cơ hai khi bởi hai chia mình ai thua chia rộng bóng xong rạp dương tỏa khả nền là ca đại miên sập hẹn mạng cô cứ mình đúc phía trả ơn vì sự phép một cô
hay kỳ sầm đai từ lơ ca để thưa giảm mấy ở khuôn bọc kỳ nâng cầm cửa xa kỳ miền sắp hẹp mong cô bần ta bê để dân chấp đám kích ẩm bí ca từ ngọt nụ vì bê bán nâng ca đài mà nụ chọc bán sắp hẹp mong cô mà nụ cổ răng tài kích ẩm bí khuôn ai bần ta nâng không gặp bí bán trái nhàng chú bác nẹ ta rơi thưa chú bố nẹ đã tay môn môn bê để nẹ ta tù ca từ ngọt nụ ai bê đi xu kris dương mà lơ phán đây ni rôn túc lộ ba rong ca ác cọt từng lai đại nơi lưu phái đại ni, phong mình men riêng một đập bay, một tổ tua sực đại sóc, sầm rập phong toàn nữa thế, có phong riêng một đập bay lẹ băng sực đại sóc, aoi nẹt đập tây ban tổ tua sực đại sóc, aoi mình luôn lục từng ao ban tổ tua sực đại sóc, ban tổ tua ca sừng kêu, phong còn riêng làng thực công nơi khang sầm bảy bảy đà. Tuy nhiên, phá ông lẹp băng sẽ gây sốc. Bạn bây ở nhà ta tây bàn ta tùa sẽ gây sốc. Hãy phá ông nâng ta tùa sẽ gây sốc đọc bò rồi bồ. Vì bùa bè chấm giá và tiên sẽ gây sốc ở phá ông. Hãy phá ông có miền sẽ gây sốc vì bùa ta khơi nhường ta không nên miền sẽ gây sốc. Nơi lưu phản đầy này anh. Tuy nhiên, phá ông dương mô. Phá ông mà lẹp băng ở vầy vầy ta ngó. Bởi dương mưu nó không sắp hơn lúc ca cho phục tiêu bóng buồn. Kho tì hà sắp rộng bì tà đò hà sắp rộng bầy. Kà bê dì xu cầm bông dìng nè tàm tàm phá lâu chì mùi xa. Miên bò rò mà nè tù bè ong thà. Kho nhóm bà bát sọc chất tàu tàm lô. Tù bây lô anh chơi tàu tì nà kà đòi. Bê dì xu miên bè bàn tù tàu quạt bình thà. Kệ sát cảnh chôn miên rung rò bò vía. Bà xa bà xây miên sập bọc rò bò vía đài. Bọn trái bột mà nó không nên chùm rốt xâm rạp chỗ rốt sọc lại. Vì thế, bí đại trí xu kri miên dương nơi tạm phá lời. Miên bỏ rõ mà nẹ chẳng ta tạm phá ông. Bởi dương kết mơ hai tay ban chìa phá ông. Bạp tơ bỏ rõ nụ tha. Sát cảnh chỗ miên rung bỏ bí. Bạc xa bỏ xây miên sập bọc bỏ bí ở đây. Tại bột mà nó không nên ti chùm rốt xâm rạp sọc lại. Phong bàn pháp ca tầng ổn đi tới bà rõ nó đã chọn đà tạm phong. Dương kích mơ bà sân đá chỉ dương khơi mà nụ mình nẹ. Mà nụ mình nẹ chọn một tạm dương. Mà nụ mình nẹ chọn ruộng cho mùa dương. Thưa đầm nào tạm phong cho mùa dương. Rứa có ruộng ca nghe cho mùa dương. Dương năng bằng hành pháp kê tha. Cách ca đó bọc nhóm cư bà xa. Phong để nhóm đà nơi cư phong lỡ. Nâng nôm tờ rốc chúc chí, nôm tờ rốc sắp hẹp một cô nợ trong chú vật. Phần tay chậm lại Phê Sư Cris. Phá ông mình bán pháp phụ kia đôi chân ông lời. Phần tay phá ông pháp tha. Pê đầy nẹ thuốc đầm ná tạm khí ông. Nẹ tìm khuôn đầm bây tổ tu rôn. Nơi tốc lộ bạc chúp nợ bánh hai chú cháu đầy miên nợ trong chú vật bỏ nẹ. Ta nẹ xâm rạch chất đà tạm khí ông đầy rửa ọt. Vì dù vào trong bằng hai pháp kê tha khi nhóm mốc mình mến là bây rốt sức đầy sốc xâm rập luôn ai nhớ lời. Bình thái khi nhóm mốc là bây rốt sức đầy sốc ôi mà đủ lột vinh. Phải ông mốc mình mến rốt sức đầy sốc xâm rập luôn ai. Rứa có rốt ca sẵn cruốc xâm rập luôn ai nhớ lời. Bình thái phải ông mốc là bây bắt đầu sức đầy sốc tạo đo mà đủ lột. Bắt đầu ca sẵn cruốc tạo đo mà đủ lột toàn. Chẳng hơi, phải ông mình khoa tha phải ông cùng được cái lời ná. Mình khoa tha phá ông miên sầm bọc rưu miên à há. Bần tay áo vây đài chia. Còn vò ra phá ông cư bẩm pinh tam bẩm nó phá tây bọc rê chim chắc. Ở bàn sầm rạch nơi lưu phải đầy nè. Bần chắc nẹ đài chăng chô ruông cho môi phá ông. Nẹ đài chăng chô ruông đồng ná cho môi phá ông. Chô ruông mục nghe cho môi phá ông. Rưu có thua cách ca cho môi phá ông. Nẹ nú có trở đăng phá cót tha. À vậy đại phóng thư nụ cư chứa ca đại thư mình mên xâm rạp khuôn ai nó là. Tôi chân này Phê Sư cứ bản pháp tơ bỏ rõ nó thay. Khi nhóm mình bán thư cách ca xâm rạp khuôn ai nó thế. Vâng thay khi nhóm thư ca này đã bây bắt đo xì cái đấy sốc. Nâng bắt đo ca xâm khuôn ta ở nhà đó thấy. Phóng đăng bắt đo thay. Pê đại phóng bản bắt đo ca xâm khuôn.
đó sẽ đây sọc đó nè đợt tới và ông nâng thật tù bán sẽ đây sọc chạm bình bò rồi bù nó không chịu vật bà phòng nó không chụp với chân bà phòng to bì bù để chìm ra bàn bà tiên thân nặng ở phòng bà tiên sẽ đây sọc sáng đó phòng bà tiên cần lại đây lọ xong bà phòng hai bà ông có miền sẽ đây sọc sáng nó không chất đòi xa thì khơi mà nụ chứ chả hơn bàn thật tù sẽ đây sọc nâng thật tù ca sông cừu tạm cái dẹp ca đại phá ông bán lẹ bóng xâm rạp phụ kịp tòa. Nụ hai cứ chia sẽ đầy sốc đại phá ông miền nơi khăn ông bà hà rà tây bỏ phá ông tòa. Vì vô nơi lúc này cứ chia cần lại đại cầm phung tại thông ô, cầm phung tại chư chấp, cầm phung tại chụp nơi bánh hà chơi tràn. Bởi dưỡng mơ tại khăn ông sắp hơi rùm cho bốc tí, phạm bay khó tí mà phây bì mà phây bay bán trái tha. Dương đăng hai tha, một tối ngày đi, vì phục lục tầng mưu cùng phụng tại sài thân ngô, đừng chư chốc cháp đôi chia sạch trầy đại hiệp nâng xâm ra côn. Mình trâm tay vì phục lục vào nổ tế, xông bay tại dương đại chia nẹ tổ tuôn, âm náu tiên, đồng bông, rõ bọc bệ vĩ nhiên, có thân ngô khăn nồng chật, tên tần tân rộng chám bệ chìa mê chá, bảo dương hỏi tớ chia bốt rõ bọc bệ ông nâng luộc rụt cài dương tiền sống đại. Trong sự phở rôm bạn bằng hai anh phạm dương thật vì phúc lô cầm phúc tài rôn này cả chứ chấp. Vì vua tài ca ạc à rõ đại ca nguyên lăng dòng tráng đại nơi không bị phúc lô này ai. Được chứ này? À vây đại dương tỏ khả tình tưng rôn chăm cứ tình tưng rôn chăm bệ chìm chạc. Tưng rôn chăm ca đại dương thật lọc mà vinh rõ bệ chìm chạc. Từng rong chăm sự đầy sân khu rộ bọc bệnh chìm chá đại nâng phá tiên ở nơi khổng chư vật bỏ dưỡng tổ. Nụ cư chỉ ở vậy đại dương tình tình rong chăm nơi khổng chư vật bỏ dưỡng tổ. Dương mình pron tại kích ẩm bí ca ngô nơi bị phục lô. Kích ẩm bí túc lùm bạc đại miên nơi khổng bị phục lô. Có phần thầy dương bỏ chôm nâng túc lùm bạc đúc. Hơi rong chăm bệnh chìm chá đại nâng phá tiên ai. Rưu nâng song nơi à vây đại dương bàn thua ni. Song nơi à vây đại dương bàn thật tuôn nơi cả chư chạp tầng ọ ni. Vì sư Chris, phá ông dương mô, đồng bây phá đo sức đầy sốc, phá đo ca sân cổ đại dương tọc ni. Hãy phá ông tốt ca tầng ọ rưu xâm rạp dương tọc ni. Bần thai, dương mình bàn lẹp bằng, chỉ vứt xâm rạp mà rút tu tớ nó tế. Còn tại lẽ bằng áp thạc bà giáo lẽ bằng lùi lẽ bằng thần nạc rôn nơi ca chư chấp khắc khắc đồng bây chui mê đu ai mê đu ai ca phạc bà rai chất cung đích ai mê đu ai khơi nhầm phí xử rí lò rò bọc bà rai chìm chá khơi nhầm phí bà rai su kris nơi khổng chú vật bà dương phá đồng bây chìa áo ca rưu có cá bắt đầu ở cá đó kì khổng ca cài bài cho cầm lực hãy bài tờ rộp phá ông đại chế bệnh đòi xa tại cái khuyên phá ông bạch thư ca là ô nó khổng chú vật bởi dương hãy kì cái chọn thư cái ca là ô tầng ọc nục đại kì tờ tùa bàn sẽ cái đây là ô chanh bởi dương đầm bây ở kì ai khai tờ chìm lúc là ô nâng phá phết là ô thật đó nẹ là tìm sinh tiết đôi đại dương bàn phá phết cho phù kì thường đại. Được cho nên đi cư chìa ở vấy để dương trừ lẻ bằng lực. Ông dương bốc lẻ bằng phần chút. Phần thái dương có rõm tại nơi tí đi. Lẻ bằng sẽ có đầy sốc bỏ dương. Đảm bây ở nẹ đợt tây bàn sẽ có đầy sốc. Và tọa mốc dương tờ tùa bàn sẽ có đầy sốc thuê đòn. Mùi cư mốc bị bệnh chìm chạc. Pì cư mốc bị nẹ ở nẹ đầy dương bàn và tiên sẽ có đầy sốc. Rưu bắt đo sẽ có đầy sốc tờ đòi phụ kì bà tùa. Phiếp bò rơi sốc nâng nôm ở dương khăn tại khách tờ ch ca đã miên phiếp bò rơi sốt bò bè nơi khổng chú vật bà dương. Nôm ở dương căn tại khách chất bè chìm chạc. Nôm chất bò dương ở căn tại chô tại chất bè chìm chạc. Đôi chì nơi khổng sập hơi mà thai cho phúc tí pram kho tí pram bay bàn trái ta. Nẹ na miên chất bò rơi sốt nẹ nô miên sập hẹm cổ hơi. Bất phụ kê nâng khơi nhìn bè chìm chạc. Được chứ này, bê đầy dương miên phiếp bò rơi sốt nơi khổng chú vật bà dương. Ca đại dương mình thuê ca ạc à rạp đại miên nó không chú vật bởi dương. Ca đại dương chia diêm thuê tam phép bằng tu bọc bệnh chìm chắc nó không chú vật bởi dương.
nu hay bằng hai nhà pi pi bỏ sót đầm miên là không chịu vật bây giờ to cả đầy bằng hai pi pi bỏ sót nó pi bỏ sót nó hay đầy nón ở dương căn tại khách thì chết bể chém chả bà không dân pi bỏ sót là không chặt bây giờ thì dương còn mình ai khách thì chết bể chém chả đã bà manu mình bỏ sót thì manu có bị ba nâng khơi và phe một bể chém chả rưu ách chô tới chất phá ổng nơi khổng chút bởi dưỡng ca để dưỡng lẽ bóng mình mến khoan tại lẽ bóng trọt xâm bạch bởi nó tế rưu thôn thiên bởi nó tế bởi tại ạ vấy đây xâm khăn nơi khổng chút bởi dưỡng cứ lẽ bóng ạ vấy đà cọc mình chưa rớt thơ ạ vấy đà cọc ạ vấy đây mình trông trở ạ vấy đây mình sợ bởi đàm trẻ bản tù bởi trẻ chấm chắc đi chứ này dương mình chưa được thưa cả từ ngọn nông tây dương chưa được thưa thưa ở vây đại sọp tam bảy bản tu một bảy chấm chả bởi dương chưa được thưa ở vây đại sọp tam bảy bản tu bảo bằng nu mình miền này tha dương lẹ bằng nông tây dương còn tại phong là bắt tam bảy bản tu bảo bằng hết ấy bằng chiếc nhôm này dây thay dương mình lẹ bằng vì pru dương đằng bậc cát tha vì đại dương tự thưa tam bảy bản tu bảo bằng thưa tam sẽ đây sẽ trở lại phó ông bản đặt nơi trong chuột và dưỡng phó ông đừng xong dưỡng phó ông đừng khung cron lưu chuột và dưỡng phó ông đừng và tiên bồ và dưỡng phó ông đừng thưa ở dưỡng chùm ràng lại nơi trong chuột và dưỡng thả ta lúc cứ chế ca lẻ bỏng rưu dạng nào chúng ta dưỡng ách như dây thả ca lẻ bỏng bần tay bởi dưỡng kích ở trở lại tích bệnh bàn đằng ca bần đặt tôn chứa môn tại vì cầu dương nâng chú rốt bàn phá chân bí ca để dương bằng đạc tôn nội có sang phía bó rớt sốt nơi không chú vật bởi dương môn có sang chú vật bởi dương từ lơ bệnh bằng tu rồi bỏ bệnh chân chạc có sang chú vật bởi dương từ lơ sức đi lỡ đại bệnh chân chạc đạc nơi không chú vật bởi dương có sang chú vật bởi dương tam bởi vì nhiên đau sạch đập ngòm chỉ vượt bao nhiêu tòa nụ dựng nâng khơi sạp hẹp một cô là biến nâng không chỉ vượt biến hãy chia sạp hẹp một cô là dù ổng vãi anh sạp rạp dựng tòa tại bởi dương mình có sang chỉ vượt bao nhiêu nâng lưu phiếp bó rồi sạch tế miền này thăm mình có sang nâng lưu bệnh bệnh tu bó bóng mình có sang nâng lưu bệnh vì nhiên đau sạch là cùng nâng không chỉ vượt bao nhiêu dương có miền sập hẹp một cô để dương rộp bán cứ chia sập hẹp một cô đại bản đỏ sọt mình mến chia sập hẹp một cô đại sọt xế ngọt tình vậy vậy ta đại dương thư tám bệnh tu mà bóng cứ chia ca đại có sang phíp bò đi sọt đại miền nơi không chi vật và dương tỏa thì chứ này xông có sang phíp bò đi sọt nơi không chi vật lục nẹ thẳng khả nịa muôn phê đại lục nẹ ai ở tổ tu bàn sập hẹp một cô miền này tha sốc chất thư ở vây đại trâm trâu à vây đại lõ, à vây đại sọp tam bảy bản tu bảo bóng, à vây đại bảy vị diên đau sốt, à nai nòm dương ở thứ, đôi mình thứ à vây đại copy bảy bản tu bảo bóng, rư cả cọ tiền lại để người chung vĩnh, tu bây chỉ dương khơi nhà vía miên phao lõ, khơi miên phao, sum hẹp chư vật bao dương cả đói, bản thai dương mình chưa được thưa vía, tại dương chưa được thưa tam bảy bản tu bảo bảy chấm cha, nơi ti bản chọp dương năng tu ban sập hẹp mà cô. Giang bò đi bò nơi không chú vật bò dưỡng. Hơi chìa sập hẹp một cô đại miên chìa dù ông vài to riêng tới. Tại bờ sân này chìa dưỡng chứa rơ. Tôi tu giúp Paul đòi mình thua tam phèm tu bà bóng. Ôi ta thua vấy. Ôi ta thua ban Paul sập hẹp chú vật bò dưỡng. Tôi thua ban chùm nânh. Tôi thua ban chùm nôl. Tôi thua ban ở vấy đại dưỡng trơ ca nơi không chú vật bò dưỡng. Nơi bê nó hơi chương kịch tha vi chìa sập hẹp một cô nơi không chú vật bò dưỡng. Vẫn thay bia mình sạch thế nữa thế. Vì bố ở vậy đại dân tổ tù bàn. Cứ tổ tù bàn vì phiếp cái này cơ hai. Vì phiếp chư chạp. Vì xâm rai dung sao. Rồi bỏ nẹ đã thấy. Cứ bì bàn trai anh ta bê châm chá. Lư xâm rai rồi bỏ mình được tụ được cột. Lư xâm rai rồi bỏ sạch trái mềm mại. Và ông dương một đã bấy rốt rốt chút để thua. Ở bộ kê bà tòa. Dương năng bà tò mê riêng đi nơi sạp đà cơ hội tiết. Ở côn xâm rạp ca. Tạm đàn rồi bỏ lúc nẹ tỏa khả nế. Em muốn bê được khi em bình chọc, khi em chọn anh tư thân xâm rạp lúc nẹ tỏa khả nế. Xâm rạp ca ca phía, xâm rạp ca phía báo, nâng xâm rạp ca cốt cung, tư lưu
lúc nẹ tỏ khả nha. Xông xông bùm chất chứa mùi khiêm. Ở bà con bê sư Chris, xâm rạp bê vì lìa đó là ơ, đại bà ông. Bạn ăn ở nhát ở tù mùi cung chai chai vì bà bà tù bà ông lại ngay đi. Bạn đã tìm bình chọc đi có con mình phát lịch nâng nông sư kể ở tư than. Tù là ông vò, tờ đó bà ông xâm rạp bà ông bà ôn rồi bà tù mùi cung tù. Bà ông đại chế bà đại miên bà chế sạc. Xâm đạp bà khoa ca bìa bà ông tù mùi cung. Ca bìa bì bà nhà hà. Ca bìa mê rôk đại cầm bông riêng tà bàn. Ca bìa bì mà hôn đà rai xêm xêm. Đại ca miền, đại nâng ca miền. Xâm phá ông đại chế bà nâu tại cung nâu chế mùi phụ kê. Hãy dốc ở vầy vầy đại mình lọ nó chanh bì cho chăng ai bì phụ kê bà tòa. Cầm ai kê bàn, cầm ai ca tặng ổn bàn phát phô là tạ đó rút cài rồi bảo bảo phôn tùm cung. Phát phô là tạ đó khrom kô xa bà kê. Phát phô là tạ đó nhiệt sân đàn bà kê. Rư phụ chế đúng rồi bảo phụ kê nó lại. Vẫn đại bà ông chỉ nẹ đại ca phía phụ kê bà tòa. Bà ông đây cho bè xùm đạp bà khóc phía bà. Ở nẹ đại miên bà nhà. Nẹ đại miên chùm ngư chư cơ bà. Chư cơ bè. Mà hà rì. Tức nôm bà em. Lơ chiêm. Rô bền. Nâng chùm ngư xên xên tiết chùm ngư xân lạ. Bà ông đây cho bè xùm thân ngay đi bà ông ấy. Xùm bà ông đây cho bè đạp bà khóc hài phía bà bà ông tù mừng cùng ấy lời nịch. Ở cái bản chia xa xa bài bí ca tặng ổn hộp. Vì bố rú cái là cái mình men xâm rạp tục nâng mê rộng nó lại. Vẫn thay bà ông bán bằng cao rú cái cái mốc cứ đầm bây thoai bằng cung bà ông đó. Đầm bây lược đầm cao ơn xa rây rung rương rồi bà ông đại chế bà đại nằm miền bây giờ xa. Xong chia bà bóng bà ôn trung bằng cung thay đi. Bà ông đại chế bà đại có xong đạp bà khoa hỏi bà tiên bố đó bà ôn trung bằng cung. Ở nẹ đại cầm phung tại chú bà tè nơi bà nhà xe tư cách cổ xa. Bà ông đây cho bé xong khuất cùng kê ai lợi này bà ông ấy. Ở cái miền cổ quản, miền á hà bò rì phô cổ quản này là nghĩ đi. Miền á hà bò rì phô cổ quản này thằng ai xài. Cái miền thạc với ca xâm rạp chùm nay nơi nông cổ xa bọc vụ kê bà toa. Cổ tiếng chùm nuôn dạy kê thơ bà ông ấy. Xong bà tiên bò đó chùm nuôn dạy bọc vụ kê. Đảm bây ở chùm nuôn nó bàn chùm ràn làng hai bè hụ côn bà ông ấy. Xong ôi bà bố bằng tông bạch hô chô nó cụp tiếng cách ca để kì thư bằng ngày. Ở nẹ để thư cách ca nó khăn chơi mùi ông ca. Thư cách ca cho mùi cổng hôm đó. Tớ bàn promote là ông bằng ngày. Ở nẹ để thư cách ca xem xem tiết bằng ngày. Tớ bàn tớ thư ca châm đánh bằng ngày. Đói xa tại bằng chơi bè. Chỉ nẹ để không cổng. Chỉ nẹ để cụp cung bằng ngày. Nơi lời chỉ vượt bỏ kịp tòa bằng. Bằng đây chơi bè. Còn xong ôi bà cun nơi bê về liền đi. Ở bà quân cụp tiền ca để bà ông bán thư ca để khổng chú vụt bọc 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 tù mùng cung nâng tù mùng cung bà ông hãy xông bà ông đây cho bà đây còn xông lơ ca tặng ổn ni thoái tạ đọc bà ông đòi nơi khổng bà niêm bà ông bà cha Jesus Christ. Amen. Xông bà ông bà tiên bà lúc nẹ tạo khả ní chúc khả ní sạp bà nà kào tiết.